La sangre, si no uso me escuchan bien igual. Sí, ¿verdad? igual. Porque esto me puede. La sangre es agua y el agua es cristal y el cristal es memoria. Entonces, para el que pueda oír, célula roja. Célula roja. Al ligero temblor, luz del primer movimiento que excita la cósmica insolencia de los sólidos platónicos. Química de ilusión, reticular, patrón de la simiente que adolece como supernova en el celestial poniente. Cuando al albor de Venus migra rumbo al este y enrojece la tinta con la sádica muerte en el núcleo magenta. Complejo óvalo envolvente, 9 símbolos de runas que espantan lo inerte en sacerdotal relieve. Es el intersticio sideral de la bóveda celeste, Plutón en acuario y transfigurarete. Ímpetu del movimiento que transita y que pervierte en el glóbulo bicóncavo. La calla devuelve por cristal fulgente. Mordaz aparición del cangrejo que asciende sobre el cáplido apóstata que del risco desciende con fiereza textónica. Célula roja, santo magma de la tierra y hélices sedientas. Ya no hay retroceso, solo hay oscilación, frecuencia, onda. Gracias. Bueno, del libro Neocórtex, este poema que se titula Lobo Hombre. El lobo hombre en acecho ronda las periferias del afecto por desiertas callejas, huyentes bulevares, antiguos escoriales. Camina lento y cansino, suba escalinatas y altillos de penas y desamor, para contemplar la luna con mística unción. El lobo hombre en la ciudad ya no aúlla, sino silba viejas maravillas de amor. Descubrió amar con locura en el deseo tardío de una canción. Uno más. Hay que recuperar la sabiduría antigua. También dentro de ella el poder de hablar con la fuerza del gran espíritu. Por eso este título es adivinación. En realidad es la apertura de una superinteligencia que tenemos los seres humanos y que están cifradas en nuestro ADN. Elongan sus telómeros, replicando un patrón universal. El núcleo estrumpe con fuerza y en la pleura vigoriza el cristal. Veo cilios, sin flagelos, intuitiva secuencia artificial, telomerasas crisparse ante el rebelde pulso del fractal. Hermético sigilo de la hebra, adivinación en la red molecular, entre millares y millares de histonas que nutren el hambre celular. Consumado el fértil genoma, extiende su cartografía astral y en su miscelánea alquímica retorna esa luz al umbral. Oh, divinatio, ¿cómo huir de esa presión dual? En el endeble cuerpo el fotón es un monstruo fetal. El fotón es un monstruo letal. Oh, divinatio, ya no hay miradas de deseos, sino ojos que vigilan. Ya no hay aves en el cielo, solo drones que espían. Gracias.
Este poema es un poco una recreación de una película que se tituló Día de Furia. No sé si muchos de ustedes lo habrán visto, dirigido por el director Joel Schumacher, con la actuación principal de Michael Douglas. Era un hombre desahuciado en una larga carretera que estaba atascado y él sale ya impaciente, desahuciado, sale a caminar por la ciudad y encuentra una serie de penalidades a su paso. Y bueno, esta es un poco una recreación de esa película. Día de Furia, poema basado en el film Día de Furia de Joel Schumacher. La aguja mercurial dispara un extremo calor. Un hombre desahuciado, atascado en una calcinante carretera de larga y tensa espera. Una radio sin funcionar, molestosos moscardones pegados a la sudorosa frente, manos crispadas al volante, agazapado, impaciente, dispuesto al todo o nada, del habitáculo automotor sale a enfrentar a un mundo colapsado, alienado, deshumanizado. Solidarizados con él, somos plural rabia en desahogo, munidos de un bate de béisbol, pegamos duros con él, fuerte, furiosos, con sed de justicia, dejando malheridos tendales de rufianes, soberbios, cínicos y taimados. Un cambio de billete negado, una falsa hamburguesa no igual al de la foto, el desayuno que nunca llega, intimado, asaltado en plena calle, un hogar desintegrado y una hija pequeña con prohibición de verlo, solo deseando llegar al perdido hogar, despojado de todo, quebrado, humillado, del anónimo a los afiches de guante, hombre peligroso, loco de atar, deambula por la ciudad, cuidado, sublevado a todo, camina crispado, es cordero rabioso rumbo al sacrificio. Ya nada queda de él, tan solo una piltrafa humana de gastadas suelas y petrificados ojos, con resquebrajada lente de un desahuciado. Nada encuentra al llegar al hogar, solo la dolorosa vaciedad que lo ajusticia, lo acribilla de orfandad. Nada encuentra, solo vestigios de una época feliz, huérfano de ternura y humanidad, apacientan en los tiernos recuerdos en su ocaso existencial, sentado en el vacío sofá, mirando al viejo video casetero de la casa, ve lagrimoso imágenes de los arrullos del pasado, escuchando una canción infantil entonada por él, abrazando a su pequeño. Acorralado por la ciudad hostil, poblada de fieros calibanes y corruptelas, de bazar y almacenes, resignado, perdido, perseguido, acude presuroso al muelle mirador, último refugio, último reducto de mortal desvarío, asido a la última barandilla, de espaldas al océano, extrae del bolsillo una pistola de juguete, indefenso, desamparado,
incomprendido, kamikaze del desposeído, edén urbano, enfrenta y desafía al orden público, hiriéndolo de muerte. Drama en un día de furia, resentido fin, batido en su último duelo, antes de caer al mar bravío, mortajas de aguas y brumas, dispara tan solo un inocente chorro de agua directo al corazón de piedra de una sociedad que mata.